Kuminsá, no tin ningun grupo ku ta pending. Laat mi bai klarifiká So no esaki. ta Di, di aña pasá mart, nos a cap e kantidat di vergunningnan di taksi na 465 vergunning ku ta tini, dus vergunningnan otorgá. Pa loke ta trata e beleid ku tabata tin in place, nos a trek esaki in tambe i nos a bai atené nos mes na loke lei ta preskribí. Den momentonan aki, ku e estudionan ku nos a hasi, una bes ku nos publiká e beleid nobo, dus e maneho nobo, nos ta premirá mirando e kantidat di hotelnan nobo ku ta bai bini, lo tin espasio pa vergunningnan adishonal. Pero esaki, promé ku nos bai hasi esakinan available, nos lo diskutí ku tur e stakeholdersnan promé ku tuma e desishon aki kuantu lo por hasi disponibel i pakiko por hustifiká pa hasi esakinan disponibel. Dus esei ta e proseso. Una bes ku nos publiká e beleid, nos lo kuminsá e diskushonnan aki, e diálogonan aki tambe ku tur e stakeholdersnan pa asina kinan ningun hende mester wòrdu sorprendí. Pero nos a kèp na 465 i esei ta e kantidat di taksi ku nos a, e vergunningnan ku nos a hanteer pa e último 2 añanan ku ami tabata minister di transporte públiko. Mester bisa si, Hubert, ku loke nos ta e reklamonan ku nos ta haya for di e turistanan ta ku hopi biaha e vergunninghouder ta verhuur nan vergunning, nan ta duna chèns pa hulpchauffeur hasi uso di esaki. Anto e hulpchauffeurnan tin ku traha pa paga e vergunninghouder, pero tambe generá ganashi pa nan mes. Anto akinan ta kaminda ku nos tin ku bai wak tambe kon pa bai atendé ku esaki, pasobra práktikamente tin ora nos ta wak un number di taksi ku ta kometé infrakshon riba tur e páginanan sosial ku ta sali ku nan a kobra un turista di mas, ku tur esakinan. Anto ta krea un mal imágen pa Aruba, pero hopi biaha ta mi ta kere falta di konosimiento, mirando ku nan mes no ta e vergunninghouder, anto esaki por krea un mal imágen. Dus tur esakinan nos ta bai atendé ku nan pa hasi pa loke ta trata e transporte públiko i eksperensia di e usuarionan algu hopi mas plasentero i sigur pa mantené nos mes na loke lei ta preskribí tambe.